Dwi nôl yn edrych fa twat I groesawu Bingol Hansh 2024. 3 tîm. Ma'n stecs yn canol. 3 aelod. Hwn di bod yn practisio. Heriau amrywiol a rhywiol. Blwyddyn dwytha, nath Abertawe curo'r mwclis perl. Blwyddyn yma, dwi eisiau gwybod pwy sy'n gallu curo y butt-plug air. Tan Dani, boys. Dyn ni eisiau cyrra Caerdydd, ond maen nhw'n teimlo dan gymaint o fygythiad dyn nhw heb troi fyny. Ni ma'n meiddi fucking Bangor cos maen nhw'n belens. Aberystwyth, ma'n fucking inbreds. Reit, croeso I chi gyd I Bingol Hansh. Da ni nôl. Mae yna fod 5 tîm o flaen fi, ond mae yna 3, cos mae Drindod a Caerdydd wedi tynnu allan. Da ni'n cychwyn efo rownd 1, sef quickfire. Dwi'n mynd I gofyn 10 cwestiwn I chi, de? Ac am bob cwestiwn da chi'n gael yn iawn, da chi'n gael 1 pwynt. O flaen chi, gennych chi offer yna I gallu gwneud syna. Hyn ydi buzzers chi. Da chi'n barod? Reit, cwestiwn 1. I'r fodfedd agosaf, be ydy'r average size hefo codiad o pidyn yn y Deyrnas Unedig? Aberystwyth. 6 pwynt I Aberystwyth! Faint o wythnosau fysa I fo'n cymryd I dyn gasglu digon o semen I gael bob menyw yn y byd yn feichiog? Bangor? 1. Agos 2. Gwir neu gau? Mae menyw yn gallu cael orgasm yn ei chws. Gwir. Aberystwyth. Mae'n pwynt I Aberystwyth. Pa hormon sy'n cael ei ryddhau yn y corff yng nghanol orgasm? Bangor. Oxytocin. Fucking spot on, yeah! Faint o Bangor? Faint o amal mae'r person cyffredinol yn meddwl am rhyw mewn dydd? 7 times a day. Na, anghywir, 19. Ar gyfartaledd, faint o calories wyt ti'n llosgi yn cael sex am 30 minutes? Dwi'n mynd I roi Abertawe. 300. Agos 200. Pa ganran o bobl bydda'n well yn nhw gael coffi yn y bora na sex? Abertawe. 92. Be? Ti'n gael coffi yn bora felly yn dod? Na, 53%. Pa mis yw'r mis gyda'r fwyaf o bobl yn cael rhyw? Aberystwyth. Mawrth. Na, Gorffennaf. Pa ganran o lesbians sy'n actually sisro? Aberystwyth. 40. Da iawn, ffocin! Cwestiwn ola, cwestiwn 10. Faint o bobl nath cymryd rhan yn yr orgi mwyaf sydd wedi cael ei gynnwys? Be di orgi? Lot o bobl nhw'n i'n ystafell i gael sex. So mwy neu un berson, 3,000. 500. Da ni wedi gorffan y quickfire round. 3 arall I fynd. Ymlaen â ni wan felly I round 2, sef Buso'r bocs. Croeso I Buso'r bocs! Mae yna 3 bocs o flaen chi. Job chi ydy dyfalu beth sydd yn y bocs yna, mond yn defnyddio 2 bys. Da chi wedyn yn cael cyfle mynd ôl at tîm chi, wedi hwn, a da chi wedyn yn cael 5 pwynt os da chi'n enwi'r eitem yn gywir. Reit, 3, 2, 1, byseddwch! Oh my God. Dim yn bad. Ma'n stecs yn canol. 3, 2, 1, step away. Ewch yn ôl I tîms chi. Peach. Oce. Abertawe. Peach. Bangor? Peach. Iach. Yr ateb cywir oedd... Peach! Da iawn. Y person nesa sgwelwch yn dda.
3, 2, 1, stop. Ewch. Pam. Cockle. Rwy'n meddwl cogls yn fi wedi rhoi capers, rwy'n meddwl rwy'n rhywun peth. So, ti wedi cael yn wrong. Ie. A sardines. Wel, ma'na un o'ch chi wedi cael yn iawn. Aberystwyth! Da ni'n mynd mlaen yn y nesaf, dwi'n sallu ffocin smelio fo. Familiar. Ti'n mynd o Dani, ynddo? Os am Dani, boi. Bach yn fawr, ynddi. Ti'n mynd am Dani? Ffocin beth dwi'n neud. 3, 2, 1, ewch yr oth. Aberystwyth, be da chi di roi lawr? Ww, oce. Ni wedi bod yn mwy fras, ni jyst rhoi sausage. Sausage. Wait, some sort of sausage. Wel, medra I ddeud, da chi gyd ar y trywydd iawn, ond o'n i'n eisiau atab pendant, a'r atab oedd salami. Rownd newydd blwyddyn yma, da chi fy stamina? Cos dwi angen help pwmpio balloons. Y rownd nesa ydi pwmpio. Croeso chi rownd 3, pwmpio ydi hwn. Her cyflymder ydi hwn, so da chi gyd yn gweithio mewn tîm hefyd. Dwi eisiau gweld pa tîm sydd yn gallu pwmpio 3 balloon a popio nhw hefyd fel ma. Oce? Da chi'n gynta I popio 3 balloon, da chi'n curo 50 pwynt. Ac os da chi'n ail, da chi'n cael 25 pwynt. 3, 2, 1, pwmpiwch! O! Pa maen nhw'n cael un predictors a dwi ddim? Ti torri. Cofiwch, os da chi'n neud o'n sydyn, da chi'n cael 50 pwynt. Pa mae'r ddau yn eich chi symud, di fel yma'n gweithio. Bangor di curo, mae Bangor trwad. O, mae neck and neck, wan. O, dydyn ddim, cos technically... Wel, da chi'n gallu curo. O! Un ar ôl, o, mae neck and neck, gras! Ffocin, hwn di bod yn practisio. Come on, Joe. O, mae Aberystwyth yn... Quick! O, mae Aberystwyth wedi gael I. Mae Aberystwyth... Cer ymlaen! O, mae Aberystwyth... Bynta wedi mynd drwad! Yr unigwyr ydi Bangor ac Abertawe. O, Aberystwyth. So, rhaid I ni wneud ta-ta I Aberystwyth. Wy! Hwyl fawr Aberystwyth, da chi'n meindio ffwcio yma, please. Iawn. Iawn. Mlaen â ni I rownd derbynol. Gennych chi llwythwr sydd yn mynd I llenwi a boteli gennych chi o'r hyli fyna sy'n y bwcad. Gennych chi chwistrellwr sydd yn mynd I saethu y hyli fyna mewn cwpan sydd ar y gwynab fyna, y casglwr. Gennych chi munud I wneud hyn, ac pwy bynnag sydd efo mwyaf yn y cwpan sy'n ennill. Reit. Yda ni'n barod I fod ar fy mhen. 3, 2, 1, go! Oh, nice shot. Oh, mae'n brilliant. Oh, go for it. Oh, he's sŵn. Paid y tiltio. Pen yn ôl. Come on. Abertawe, da chi efo lot ar y lein yma. Abertawe, come on. There we go. Beth yn ôl sy'n ni'n deud y gair yna? Bangor, reit, da chi hanner ffordd wan. Bangor, da chi'n neud y dda. Mae'n lot yn yna. Oli llanas yn chi. Go on. Abertawe. Da chi'n dal fyny? O, da chi'n gwrthol lot. Bangor yn neud y dda. 10 eiliad ar ôl. 10, 9, 8, 7. Quick balance system left yn y bwrdd. 3, 2, 1, stopiwch! Ooh, wel yma'n uffar ni. Efo'r scientific methods gennym ni o weld pwy sydd efo y mwyaf hylif yn cwpanna nhw, yr enillwyr o Bingol Hansh 2024 ydi... Abertawe! Wy! 2 years in a row. Sut ydych chi'n teimlo am curo eto
Oh, great, smod. O'n i dod gyda'r un nod y llynedd. Abertawe always gets the most. Okay. Sut ydych chi'n teimlo, boys Bangor? Sut ydych chi'n teimlo am colli? Ie, ni wedi curo Aberystwyth a Caerdydd. Oh, well, yeah, that's fine. Yeah. Abertawe, da chi wedi ennill y wobr blwyddyn yma. A mae'r gwobr yma yn amazing. Da chi wedi ennill y buttplug aur. Dyna ni am Bingol Hansh 2024. Tan tro nesa.